Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Yankhula ndi Mrs. Tuonge Pili pamene akutilankhula iwowa Mr. Frank Mvalo akonzekere. Akatha Mr. Mvalo tiwapempha Dr. Dalitso Kabambe kuti atilankhule. Ulemu kwa Bishop Alfred Chaima omwe atsogolera nsembe ya misa. Ulemu ina upite kwa Honorable Bright Nsaka amene akuyimirira a President ya dziko lino. All protocols observed. Poyamba tati tikuthokozeni nonse amene mwasonkhanaso pompano chifukwa chodzakhala nafe pamwambo okumbukira komanso odzampatsa mchimwene wanga nyumba yake yatsopano. Ndi chinthu chopambana kwambiri kuona anthu ambiri amene munkamkonda Saulos komanso amene munkampatsa ulemu makamaka pa nthawi yomwe tikumpatsa nyumba yake imeneyi. Ineyo Tionge Phiri komanso mchemwali wanga Maria Makina tinali azemwali ake okhawo a Saulos yemwe anali mchimwene wathu oyamba komanso amayima ngati kholo kwa ine ndi Maria titataya abambo ndi mayi wathu. Chimene chinapangitsa kuti tsopano panopo ndi kuti zinatsala ine ndi Maria basi mfamily mwathu mmene poyamba tinali anthu 5. Iyeyu anatenga udindo waukulu otilera ine ndi mchemwali wanga ma serious kwambiri ndipo amatiyimirira mu njira zambiri. Anali munthu olimbikitsa komanso opezeka nthawi iliyonse yomwe munthu wafuna thandizo la mtundu wina uliwonse. Ngakhale mu ukulu wathu titakula Saulos anali nsanamira yathu ndi anthu ambiri kumudzi kuno ku chalichi mtawuni pena paliponse kufikira nthawi yomwe Saulos anasiya dziko lino lapansi. Mukupita kwa nthawi moyo unampatsa Saulos nthawi yoti atumikire dziko lino la Malawi ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko maulendo awiri. Ambiri ainu munamudziwa Saulos choncho basi ngati vice president. Komanso ndikudziwa kuti ambiri munamudziwa ngati munthu olimba mtima wachindunji onyamula ziganizo zomwe zimakhudza anthu ambiri. Koma akakhala ku nyumba ya Saulos amavula udindo wa vice president. Anali munthu odzichepetsa. Inu simukudziwa kuti Saulos amalowa ku kitchen ndi kuphika ngakhala anali vice president. Amatsuka mbale ku kitchen kwake. Kwa ife anali mchimwene ndi kholo. Anali okonda kucheza, anali okonda kukulimbikitsa, ukampititsira nkhawa zako amakupatsa solution yoti ikupatse chitsogolo osati kuti angokusovera one time problem ayi. Amakugemulaso kwambiri tikakhala naye. Moti miyambi ankanena m'misonkhano ija Saulos akakhala amayipanga practice. Suti amangoyankhula zimene zija kuti anthu mudziseka zimene zija amachita. Ndipo amakhudzika kwambiri ndi mavuto aine kwambiri anandiyimirira kwambiri mu njira zambiri. Olongakhale mchemwali wanga Maria amakhala ku UK koma Saulos samakhala ngati kuti ali ku Malawi, Maria ali ku UK ayi koma he was always there for us. Amakumbukira ma birthday athu kuti panga spoil umene amapangira kwa wina aliyense, kwa mkazi wake, kwa ana ake ndi kwa azinzi ake ena ambiri. Koma lero pa 13 June tikumusiya Saulos kuno kusike kachiwiri kuti apume pamene tikumusiya ku nyumba yake yatsopano imene azikhala mpaka kalekale.
ife monga banja lokhulupirira tikugwirabe chinthu chomwe iye ankachikonda kwambiri chomwe chinali chikhristu. Pa Yohane 11 verse ya 25 akuti Yesu anati kwa iye, ine ndine kuuka ndi moyo. Yense okhulupirira ngakhale amwalire adzakhala ndi moyo. Ine ndimakhulupirira kuti Saulos ali ndi moyo chifukwa nthawi zambiri ndimamulota akundiuza kuti ali moyo. Ndipo maloto ena anandiuza kuti Saulos adzabwera lero pamene tikupanga mvero mozoliamu yake. Ndipo ndikudziwa kuti ali nafe pompano. Pa 2 Korinto 5 verse ya 8 akuti inde ife tikulimba mtima ndipo tikanakonda kulekana nalo thupi ndi kukhala mwa Ambuye. Ichi ndi chinthu chimene Saulos anapanga tsopano, akukhala mwa Ambuye. Kuboma la Malawi ndi anthu omwe Saulos ankatumikira. Zikomo chifukwa choyenda ulendo uwu ndi Saulos. Njira yabwino yomwe mungampatsire Saulos ulemu kapena kupitiriza kumpatsa ulemu ndi kupitiriza kugwira ntchito ndi anthu omwe iye ankawakonda komanso kuwasamalira. Komanso khalani anthu olungama, achikondi, komanso okhulupirika ndi achangu pochita zinthu. Ndi mmene Saulos analili. To my brother Saulos, ifetu timakhulupirira ndi kudziwa kuti muli ndi Yesu Khristu tsopano kumene kulibe mantha, kulibe misonkhano, kulibe kutopa, kulibe ululu, kulibe ngozi, kuli mtendere okhaokha. Zimene inu munkakonda unali mtendere basi. Zimangokhala zinthu zachilendo kwambiri ndi zotiwawa kuti tikamakuyankhulani chonchi sitimamva yankho lanu, zimatipweteka kwambiri. Sitimamva ma contributions anu pa miyoyo yathu. Sitimamva ndi kudziwa kuti panopo mukuganiza chani. Munkatitsogolera muzambiri ine ndi ng'ono wanga Maria, koma chachikulu chomwe tikudziwa kuti munamaliza bwino ulendo wanu. Tidzakusowani masiku onse a moyo wathu. Timakulirani tsiku ndi tsiku. Koma ndimakhulupirira kuti tsiku lina tidzakumananso. Pumani bwino BN m'bale wanga. Pumani bwino Vice President. Pumani bwino mtumiki wa Mulungu. Komanso wa anthu inu Dr. SAULOS Chilima. Zikomo. Ndi atiwonge phiri iwowa ndi mchemwali wawo wa SAULOS Chilima. Choyamba pepani komanso mbali ina ndi tsiku ndithu la mtengo wapatali lokumbukira mchimwene wanu Saulos. Lero ndi tsiku lopweteka kwambiri chifukwa limatikumbutsa mchimwene wathu amene titataya, amene anamwalira mu ngozi komanso mozunzika kwambiri. Munakamba ndithu kuti Saulos sanali ngati mchimwene wanu yakhayayi, anali ngati nsanamira yanu komanso wapanga zazikulu moyo mwa inu komanso mchemwali wanu. Mwenapo ngufuna kutambasula pamenepo komanso kuwapatsa chithunzithunzi a Malawi kuti kodi moyo wanu unasintha bwanji ndi kukhuza kwa achimwene anu a SKC. Monga anenera alamu anga mayi Chilima, ife taleredwa kwambiri ndi Saulos chifukwa tinataya makolo athu tili ang'ono kwambiri. And zimenezi zinapangisa kuti moyo wathu usinthe. Chifukwa amene ndakambira muja kuti Saulos amatithandiza not at a short term, koma amatithandiza kuti ukhale ndi chinthu choti uzipanga chodalirika. Achemwali wanu aperekako maganizo kuti pakhale tsiku lapadera lokumbukira SKC. Tinaona boma natchula konsewu dzina lawo komanso kukonza ndithu nyumba ya chionetsero ngati museum mchengelezi. Ndi maganizo omwe mugwirizana nawo? Ndi maganizo abwino kwambiri chifukwa mmene nonse mukudziwira Saulos sanali munthu wawamba.
anali munthu oti anawina mitima ya anthu ambirimbiri. So I think ndi njira yabwino kuti Amalawi azakhalebe akumukumbukira Saulos, chifukwa ndikudziwa kuti Saulos nthawi imene anali moyo anakhudza miyoyo ya anthu ambiri. So ndi chinthu chabwino kuti tikhale ndi chinthu choti tizimukumbukira kuti Amalawi amene anamukondetsetsa azikhalabe akumukumbukira, ndipo ndikukhulupirira kuti chinthu chimene chichi chidzapangisanso kuti mzimu wa Saulos uzakhale osangalala mpaka kalekale. Briefly, Madam Piri, your sister-in-law has suggested the need to have a memorial day as well as a museum for your brother, Vice President, and of course a BNE SKC. Do you buy in on that idea? How critical is it for Malawians to embed his legacy, his memories fond throughout time? I agree with the idea, and I think it is good that we have this memorial because it will make Saulos's plans live on. Because with this memorial, people have the energy and the strength to fulfill what Saulos's plans were. Yeah. You did say during your eulogizing one of your speeches that he was more or less like a father and a pillar, not just for you, but even your sister throughout your upbringing. Yes, that is very true, because Saulos was like a father and mother to us. Like my sister-in-law mentioned in her speech that we lost our parents at a very tender age, so he was the one who saw us through, and he made sure that he doesn't provide not just a temporary solution, but something that is permanent and fulfilling. Thank you so much, madam. Thank you so much. Titokoze kuti timalankhula ndi amenewo atiwonge phiri iwo ndi mchemwali wawo wa malemu Saulos Chilima. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.